あとこれも落ちるからね。一回外出ますよ。はい。外出ます。大丈夫。On the 40th window, look, things are hitting things. You see? White things. White things, like top windows. Roof. Like it hits the window. You don't see it? 見えないの？すごい。何か白いのやつは。落ちないけど、飛ばさないけど、ぶつける。でも、どっか怖くない俺が。俺がなんか外に出たら、なんでか怖くない？今はこれは面白い。面白いですよ。あ、かわいそうに出てきたね。寒い。ねえ。Kind of feels dizzy though. You feel a little dizzy. YouTube video with that. You see how many of the New Zealand people